croes o mae i ganolfan gyneirio Meirion i'r ragbrawf arall yn yr agored trin glân ar gyfer bob gwlad. Mae hon mynd i fod yn ornest arbennig achos mae gennym ni brofiad eithriadol yma ar un Hilary Bond cyn bencampraig byd yn y grefft yma. Wrth i ochr hi wedyn Gwenan a Pawai eithaf yn gyfraes o ran i thariad gwreiddiol felly ac wedi fod yn lapio glân mewn sawl ymgais torri record y byd efo cneifio. Matt Smith yn adnabyddus am wneud hynny yn ddiweddar a eithaf lapio glân iddo fo, a wedyn ar y pen draw wedyn Jess Morgan o Gymru hefyd eithaf yn brofiadol iawn yn y maes. Ond mae gennau ddiddordeb arbennig yn yr ornest yma achos y ddwy ferch ar y chwith, Hilary Bond a Gwenan Pawai. Dyma hi yw Gwenan yn holl ganolbwyntio ar y cneifiwr. Dyna sy'n bwysica i gyd. Gwneud yn siŵr bod y stondi'n y lan tra fan hyn mae Hilary Bond yn cael chydig bach o drafferth gwneud y cwlwm. Dyma ni. Gadewch ni weld sut dafliad gaeth Gwenan Pawai tro yma. Arbennig o dda, ond wedi mae'n wrth gwrs yn gorfod troi, clirio stondi'n gwneud y lle'n barod i'r cneifiwr nesaf. Dyna'r peth bwysica. Wedyn allu ddi droi at y cni. Ac yma hyn, Jess Morgan, Hilary Bond a thafliad arbennig yma unwaith eto. Mae yna brofiad yn cael ei ddangos i'r dim yma hyn. Tra wrth gwrs Jess Morgan hefyd yn cael hwyl arni. Yr ochren yn holl bwysig, y darnau ychwanegol yna yn cael ei tacluso at ei gilydd ac yn mynd i'r bwced. Lapio cyflym a cyflymdra yn cael ei gybryd yn ganiataol gen bobl mor brofiadol ar merched yma. Ond fedrwch chi fod yn anlwcus gyda'r cni. Mae bob cni yn wahanol sydd yn dod oddi ar y defed yna. Unwaith eto, helo at ei gilydd, mae Jess Morgan, tafliad arbennig o dda yn fanna. Mae'r cneifwyr wedi gorffen, felly ras ydy hi i orffen rwan. Tafliad diwetha Hilary Bond. O, yn grefftus. A sylwch chi fel oedd hi'n mynd ar ei glinia fanna i reoli'r glân wrth iddo ddisgyn i'r bwrdd yn anffodus i ni hi ar hyn o bryd. Mae hi ar ei holi o ran cyflymdra. Tra bod y merched eraill, Gwenan Pawai a Jess Morgan yn rhedeg ar y blaen. Ond wrth gwrs, tacluswydd hefyd bydd yn cyfri. Meini'r Cwmbran yma yna'n un o'r beirniad yn cadw llygad arnyn nhw wrth iddyn nhw glirio'r stondinau. Gwenan ar y blaen ar hyn o bryd. Mae'n amlwg bod y canolbwyntio ar cneifio adeg record y byd yn cael ei dorri gan Matt Smith wedi bod yn ymarfer da iawn iddi hi. Jess Morgan hefyd yn cael hwyl arni. Byddwn i'n meddwl bydde Gwenan Pawain teimlo'n hyderus ar hyn o bryd yn clirio o dan y bwrdd ac yn sbio dros ei hysgwydd i weld lle mae Hilary Bond hen elin iddi hi yn yr gystadleuaeth yma. Ond yn ddisgwyliedig bron mae Hilary Bond hefyd wedi cyflymu a Jess Morgan. Ond ar hyn o bryd, dwi'n eitha dathlu bod merch o Langwm yn wreiddiol, Gwenan Pawai, yn mynd i ddod i'r brig. Ydy mae llaw i fyny chi, a dyna hi, Gwenan Pawai yn dod yn gyntaf o ran gorffen yr ornest yna.